Teman-teman, hari ini aku masak mie kuah seafood cap burung dara. Teman-teman mau tahu resep dari Linalin? Ikutin terus ya. Nah, jadi teman-teman, mie cap burung dara itu ini loh. Nih, mie cap burung dara. Nah, jadi aku tuh masak mie-nya itu bukan pakai burung dara loh teman-teman. Nah, aku mau kasih tahu juga teman-teman, mie cap burung dara ini ada 3 jenis. Nah, itu dia yang pertama itu mie-nya teksturnya agak halus, terus dia kecil gitu. Terus yang kedua itu mie-nya agak besar, terus agak keriting. Nah, yang ketiga ini mie-nya itu dia enggak keriting, lurus gitu tapi kayak gepeng gitu ya teman-teman. Nah, aku pakainya mie cap burung dara yang ini. Nih, teman-teman bisa lihat ya. Nih. Nah, untuk mie ini bisa teman-teman beli di supermarket atau di pasar. Nah, untuk bahan-bahannya aku juga udah sediakan lah teman-teman bahan-bahannya. Nih teman-teman bisa lihat ya bahan-bahan yang aku udah siapkan. Oke teman-teman, aku juga udah sediakan nih bahan-bahan untuk masak mie kuah seafoodnya. Ini teman-teman bahan-bahan yang mau kita pakai nanti ya. Nah, di sini untuk sayurnya, ini aku udah sediakan lah teman-teman toge. Togenya aku sediakan setengah on. Terus ada sawi juga 2 batang. Terus daun bawangnya. Nah, di sini aku pakai batangnya aja 1 batang, terus daun seledrinya 1 batang. Untuk bahan-bahan yang mau kita haluskan nanti, nah di sini aku udah sediakan bawang merahnya ada 5 siung, terus bawang putihnya 4 siung, terus cabai keritingnya ada 5 biji, sama cabai lomboknya 2 biji. Terus ada buah palanya juga. Nah, kalau teman-teman suka pedas, teman-teman bisa tambahkan cabainya lagi ya. Kita masak mie kuah seafood. Di sini aku udah sediakan udangnya. Udangnya udah aku bersihkan ya teman-teman. Nah, ini udangnya 1 on. Terus cuminya juga udah aku bersihkan. Nah, di sini teman-teman cuminya aku udah potong seperti ini. Nanti kalau udah dimasak nanti akan berbentuk gitu ya. Cantik ya teman-teman ya. Nah, di sini juga aku udah sediakan telur 1 butir. Nah, untuk penyedap rasanya teman-teman, di sini aku udah sediakan gula setengah sendok teh, terus royco rasa ayam setengah sendok teh, terus ladaku. Ini nanti teman-teman bisa pakai secukupnya. Terus untuk menambah rasanya, ini ada saori saus tiram. Nah, nanti ini kita pakai 1 bungkus ya teman-teman. Tadi kan aku udah jelaskan bahan-bahan, bumbu, sama penyedap rasanya teman-teman. Nah, sekarang kita mau haluskan bumbunya ya teman-teman. Bahan yang mau kita haluskan ini bawang merahnya dulu ya teman-teman. Nah, sebelum kita haluskan bawang merahnya dicuci ya teman-teman, bawang putihnya juga, cabenya juga, karena ini aku udah cuci bersih. Nah, sekarang aku mau menghaluskannya nih. Nah, ini bawang merahnya sudah aku haluskan. Kita sekarang masukkan lagi nih bawang putihnya ya teman-teman, kita haluskan juga nih. Sebenarnya kalau pakai blender lebih cepat sih teman-teman, karena kita di kosan. Jadi bawang putihnya udah halus ya teman-teman. Nah, sekarang kita haluskan lagi ini cabenya. Nih saya belah-belah 2 gini supaya gampang digiling. Sama cabai ini juga digabung aja ya teman-teman, karena nanti pas numisnya juga digabung sekalian gitu. Ini cabainya dihaluskan ya teman-teman, jangan kasar, karena nanti dia kurang bagus gitu. Nah, ini setelah cabenya dan bawang merah, bawang putihnya halus. Nah, kita nanti akan masukkan buah palanya ya teman-teman. Nih, kayaknya udah mau halus nih teman-teman. Oke, ini buah palanya teman-teman ya. Ini teman-teman pakainya separuh aja ya, jangan banyak karena nanti kurang enak juga ya.
Nah, segini cukup ya teman-teman ya. Ini kita haluskan lagi ya teman-teman. Sekarang bumbunya udah halus ya teman-teman. Sekarang kita langsung masak aja ya. Oke, kita langsung ke dapur. Di sini kita gunakan minyak goreng 5 sendok makan. Nah, kita masukkan ya teman-teman ke wajannya. Minyak gorengnya udah panas teman-teman. Kita masukkan telurnya, kita goreng dulu ya. Telurnya udah kita masak, terus kita masukkan bumbu yang tadi kita haluskan ya teman-teman. Ini bumbunya, ini bumbunya kita masak sampai aromanya keluar. Kita tumis agak lama ya teman-teman, biar aromanya keluar. Harum sekali teman-teman. Setelah itu kita masukkan udangnya. Ini aja ya teman-teman. Nih, kita masuk udangnya, kita tumis supaya kaldu udangnya keluar ya teman-teman. Nah, kalau sotongnya nanti aja terakhir ini, kalau sudah masuk airnya, baru sotonya kita masukkan. Udangnya dulu supaya mengeluarkan kaldunya. Ini sepertinya sudah matang ini udangnya, telurnya, sama bumbunya. Nah, baru kita masukkan air. Nah, untuk airnya ini kita pakai setengah liter ya teman-teman. Lalu kita besarkan apinya supaya airnya cepat mendidih. Teman-teman, airnya sudah mendidih. Sekarang kita masukkan sotongnya ya teman-teman. Nih, sotongnya yang tadi yang udah aku bersihkan. Nih, kita masukkan ya teman-teman. Nah, setelah sotongnya kita masukkan, teman-teman bisa lihat nih kan. Tadi aku udah bentuk nih seperti ini jadinya ya teman-teman ya. Nah, habis itu aku masukkan bumbunya lah teman-teman. Sorry, bukan bumbu, penyedap rasanya. Nah, di sini gula yang tadi ini, gula setengah sendok teh. Terus merica atau ini ladaku, bubuk ladaku yang udah dihaluskan. Terus royco ayamnya setengah sendok teh ya. Setelah itu kita masukkan saus tiramnya. Nih ya teman-teman ya. Ini kita masukkan 1 bungkusnya ya teman-teman. Kenapa saya pakai saus tiram teman-teman? Supaya kaldunya itu juga keluar, karena di sini kan dia ada
ini untuk apa, masak seafood juga. Oke teman-teman, nih airnya sudah mendidih. Sekarang kita masukkan mie-nya ya teman-teman. Nih cap burung darahnya. Nah untuk satu bungkus ini teman-teman, ini kita bisa dapat untuk 2 atau 3 porsi. Jadi ini banyak banget ya teman-teman. Ini mie-nya aku bagi 2 biar nggak terlalu panjang-panjang, nanti udah dihidangkan. Ini kita masukkan apinya. Oke, kita tunggu minyak sampai matang. Setelah minyak matang baru kita masukkan sayur sawi sama togenya. Kenapa terakhir? Supaya nanti togenya sama sawinya nggak terlalu matang ya teman-teman. Nah teman-teman juga kalau mau nambahkan telur lagi bisa aja ya. Atau teman-teman suka telurnya diceplokkan lagi bisa. Nah di sini aku tuh nggak pakai telur ceplok lagi, jadi karena udah ada udang sama ini sotongnya, udah sama telur tadi udah aku iniin apa namanya, aku tumis. Oke ya teman-teman, minyak ini kayaknya udah mulai matang. Minyak udah matang ya teman-teman. Sekarang kita masukkan togenya. Togenya kita masukkan. Sama sawinya. Ini tadi sawi yang udah aku potong. Jadi sawi dan togenya harus dicuci dulu ya teman-teman ya, biar bersih ya. Nih. Oke. Sepertinya enak sekali nih teman-teman. Nah sebelum teman-teman hidangkan, teman-teman coba cicipin dulu ininya, aminya gitu atau kuahnya ya. Rasanya udah cocok apa belum? Kalau kurang teman-teman bisa tambahkan. Enak sekali teman-teman. Oke, ini sudah matang teman-teman. Sekarang kita hidangin ya. Nah ini mie kuahnya sudah mau kita hidangkan. Nah sebelum kita hidangkan, kita taburin bawang goreng, daun seledri, sama daun bawang yang tadi saya udah iris ya teman-teman ya. Nih sekarang kita tabur bawang gorengnya sama daun bawangnya, selera sama teman-teman ya. Kalau misalnya teman-teman suka daun bawangnya banyak, bisa banyak, terus seledrinya juga gitu ya. Mie kuah seafood cap burung darahnya siap untuk dihidangkan. Sekarang aku mau coba ya teman-teman. Nah di sini aku mau coba dulu mie-nya. Pasti enak sekali nih teman-teman. Nah ini ada udangnya, tadi udang yang aku udah masukkan, ini udang. Nah ini ada cuminya, ini teman-teman, kan bentuknya kelihatan ya. Terus aku mau coba dulu mie-nya. Nah ini teman-teman mie-nya ya. Masih panas ya teman-teman.
Enak sekali teman-teman. Saya coba udangnya ya. Enak sekali. Jika teman-teman suka dengan resep yang aku bagikan, teman-teman bisa coba ya di rumah. Oh ya teman-teman, jangan lupa untuk bagikan video aku, like, subscribe, dan komen ya di bawah. Terima kasih. Dadah.